phooj ywg na, hnub no tuaj haus txiv na, saib kuv txhoov txiv os, xyaum thiab os. Ub, ua nyuaj tshaj plaws rau Loos Mws no. Tuaj tuav tus poj txiv thiab tsis hlais tes, rab riam me me li no. Txhoov txiv os, nrog kuv saib ua ke na. Yam txhua hnub ces kuv tsis muab tsom tsom kuv thiab yom. Hnub no kuv ho muab tsom qhia peb cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg, cov viv ncaus tag nrho cov nyiam nyiam caum kuv na. Kuv yuav muab yees yees rau sawv daws tau saib ua ke lawm. Nqa lub kawm tuaj ces txiav. Txiav no xwb os. Yog no twb tsis tau ua ces xyaum thiab na, lub kawm li no lawm, lub kawm yees rau Loos Mws no. Khaub hlab cuag no hnav ob lub sib tshooj no ces thiaj li tsis tom na, thiaj li tsis tom. Nrog kuv ua txhoov toov laj ua ke na. No ces kuv yees kuv kiag rau nej saib na, cov phooj ywg na. Ua nyuaj no coj txhoov tau no ces mam coj mus hau, hau tau mas mam coj mus paim ib yam li kuv qhia qhov chaw ntawd yom. Hnub no ces tuaj toov laj li no xwb na. Ua sab tshaj li os, tsuas yog tshav tsis kub xwb. Ib hnub ib hnub no, kom phooj ywg txhoov toov laj no. Ib kab ib kab muab txiav no, txiav no. Txiav no na. Kuv tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nyiam nyiam caum kuv es no ho caum kuv yog nrog kuv ua toov laj ua ke os. Txhoov no ces mam coj mus hau na. Neb tsis txawj los ho xyaum thiab. Yog ua sab sab kawg, tuaj ua ib hnub ib hnub tim hav zoov no. Ces hnav tej tsho phem phem khaub khaub hlab li no xwb na. Txhoov kom tu qia no coj mus paim thiaj li tsis nyuab lawm. Nrog kuv txhoov ua ke os. Hav zoov loj loj li nej pom no. Thiab tsis tau ua chaw ruam li os, tsis txhoov toov laj mus hau xwb na. Paub tias ua nyuaj tas zog, paim peb lub nyuag noob li no. Ib hnub ces yog ua tau ces tau no ib nyuag hnab ntawd xwb yog. Ua tsis tau ces twb tsis laib li thiab os, laib nyuag nta hnab na tsoom phooj ywg na. Tsis paub ua khwv dab tsi ces ua liaj ua teb no xwb, nej cov nyiam caum kuv txhawb dag txhawb zog rau kuv es pab tsa tes rau kuv es pab tiv tas rau kuv thiab yom, es kuv thiaj tsis laib tuaj txhoov txhoov tej txiv no. Yog nej tsis pab kuv ces ntshe yuav mus ua tej niag txiv hmab txiv ntoo li no na. Tsoom phooj ywg muaj lub siab dawb siab zoo ho pab kuv los nws khwv yam twg kom tau yam ntawd, ua yam twg los kom tau li raws lub siab xav na. Hnub no no ces kuv ho muab yees yees kuv rau tsoom phooj ywg sawv daws ho tau saib ua ke na. Saib tias ua li cas rau li cas hais ho tsis pom ua ne. Ntshe lam hais xwb xyov ua li cas rau li cas ces tsoom phooj ywg ho tsis tau paub ua thiab los ho xyaum kuv ua na. Ua nyuaj tshaj li os. Txhoov no tau ces mam coj mus hau hauv lauj kaub. Tej niag kaj mas zoo li no lawm. Niag kaj zoo li no. Tej lub niag mas ruam ruam me me aiv naim li no. Ces txhoov lub loj zog li no, es lub me no txhoov kom tseg. No lub me no tsis muaj noob lawm. Lub me no ces tsis muaj noob ces muab txhoov kom tseg xwb os. Tsis tau paub ua ces xyaum kuv na, ntsia kuv ua, tsoom phooj tsoom ywg ho nyiam ua los tuaj peb ua ua ke na. Tuaj peb ua ua ke, ua sab sab kawg es hnyav. Ua paim tau noob ntawd ib kawg mas ua sab sab ib hnab mas ib tug txiv neej yawg ev lawm mas thiaj ua tau, thiaj ev tau. Yus ib leeg ces ua sab tas zog, twb yog muaj ob leeg peb leeg plaub leeg ua mas thiaj tsis tshua sab na. Ib lub lauj kaub na, ib lub lauj kaub kuv muab yees yees rau sawv daws saib. Nyiam caum kuv thiab ces ua li hais na, txhawb tej siab. Peb tseem ua thaj tsam li ib lub hli tom ntej no ces peb yuav mus khawb qos tej os tsoom phooj ywg. Lub neej no ces khwv mus li no, sawv ntxov ces tsis mus de zaub nyuj tej tag ces mam tuaj hau toov laj pub nyuj pub qaib tej tag, ces mam tuaj hau toov laj li no na. Ces ua nyuab nyuab tas zog li. Xiav kom tau zoo nkauj no lawm. Xiav kom zoo nkauj no ces thiaj paim tau noob thiab. Ces qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias ua yam twg los yeej ua nyuaj tag nrho li, yog luag tej muaj nyiaj muaj txiaj ces luag tej mus ua hab muag ntaub muag xov mus zov hab xwb na. Yus lub neej txom nyem ces yuav tau tuaj ua tej txiv hmab txiv ntoo li no, hav zoov hav tsuag no yuav thiaj tau nyiaj mus yuav ub yuav no coj los ua tshais ua hmo na, tsoom phooj ywg na. Tej lub niag mas twb tsis muaj noob, cov me me li ob lub no, cov niag me quav na, ho cov loj ces tej peb lub na, twb txhoov yuav tau ib kawg thiab. Ib ceg no mas tsuas muaj, yog ceg loj tau ib ceg muaj ib lauj kaub xwb. Ces yog cov ntwg loj no ces koj hau ib hnub ces lias tau plaub nyuag lauj kaub 80 li ntawd thiab. Koj ob leeg ces koj ua lub 80 ces koj paim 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 ces 2 xuab moos tau tag ib lauj kaub xwb na. Tej kaj niag nkaus ni nkaus no nkaus coj nkaus cees na, ces txiav nyuab nyuab ces muab txiav ob vog. Ntawd tsoom phooj ywg, Coj nej los saib kuv lub kawm txiv na, hais tias tau npaum li cas na, tau npaum no xwb na. Paub tias txiav nyuaj nyuaj ntawd. Nyob zoo os, bye bye nej.